Ei Tholibari elakani Tiprasarok huk khlaiwi tangwi chawi hori bigra wngwi mano, kintu chwng phoki diya, chwng phoki diya. Ei Tholibari elakani jonogonrok phoki diya, gorib hote pari kintu amra phokir noi. Aboni bagwi borok tini o BJP rokni kuno issue kwrwi. Tini boni nogo som kwrwi, boni nogo dal sak sabji kwrwi wngkha hwnkhe obono bo CPIM, ei 25 bosore umuk kore na, sumuk kore na, pokor sokor kore na, ei Tipra Mothara hai khlaio, hai khlaio. Omo hai khe borok tini sokranto chalogwi tongo. Boni BJP ni neta rokni tabuk je obostha, BJP ni kuno neta ni bohok saka hwnkha hwnkhe, kuno ekta sori o kulum rok kakha hwnkhe porjonto borok Tipra Motha, oi Congress, oi CPM rokni chokranto hwnwi borok no rajniti sumaya wngwi omo hai chokranto chalogwi tongo. Aboni bagwi chwng sanani muchungo, ei BJP ni bike bahini, ei BJP ni bike bahini rwui rajyoni santini poribesh no oshanti khlainani nai tongmani no chwng obono protirod khainai ebong bike chakka no khulogwi 130 foot kuchugo chwng khitari rohornai. Aboni bagwi chwng sanani.